Siemano ziomeczki. Dzisiaj zagramy w Skywarsy. Proszę was, żeby było chociaż 5 lajków pod tym filmem. I może jak będzie ktoś chętny, to jednego suba. To zaczynamy grę tak w ogóle. Jaka jest wolna ręka? Właśnie nie widzę żadnej. Nie chcę z wami... O, dobra jest. No, widzieliśmy. O, już 3, 4, 5, dobra. I mam nadzieję, że będzie fajnie, że spodobało wam się. Że będę dalej nagrywał, że będziecie dalej mnie zachęcać. No i jak dacie kilka lajków, to nie zaszkodzi. Mi to sprawia rajdę, a mam tylko zwykły przycisk. I też mi frajdę daje. Ale no dobra. 7 osób dobra. Nagrywam. Przywitajcie kanał Mary Zabijaka. Tak w ogóle to się nazywa Kamil12621 na Minecrafcie. To wiecie. What? Juan 33 jakieś napisał. Quaredirul. Ale nędy. No i wszyscy mi tu piszą. Kiedy zabijak, jest jako pierwszy. Mam to gdzieś. Trochę mnie to rusza. Smutno mi jest, gdy mi takie coś piszecie. Na przykład. Jest git. I dobra. Tu wbijamy. Nie, ja muszę tego... To brzydki bocian mi tak napisał. Ja muszę go... Kurde, myślałem, że już ten... Ktoś go zabił. Ale dobra. Wbijamy do tej wysepki. Mam nadzieję, że nikogo nie ma. Ale nie no, nie będzie, nie idę. No, znowu lag. To są takie czasami lagi na tym dysk. Że cała gra przystępuje. I czasami łącza gra. Sorry, że takie długie. O! Ale lagi są. Nie wiem, czy to u mnie, czy to normalnie. Czy to normalnie. Chcę wierzyć, czy to u mnie. Gdy grałem w D-Warsy, o właśnie, jutro będą D-Warsy. Gdy grałem z kolegą dzisiaj w D-Warsy, to też on miał lagi w tym samym momencie co ja. O, na koniec tak fajnie. Fajnie, bardzo fajnie. Jak widzicie, że Bandican, Minecraft, to są filmów, już tam nagrałem, ale to bez głosu, bo stoję tam. O, no, jeszcze jedna rundka i kończę. Ale to jest jeśli żeby szybko to się zaczęło, to... O, lubię taką kierownię. Dobra. Podam wam IP jeszcze ten youtubera mojego kolegi. On jest dobrym youtuberem, naprawdę. Ma tam jednego z tym ale Git. Mam nadzieję, że ja chociaż będę miał jednego ten suba, a nie 0. O, nice. Nie, to skórzenie więcej daje, są 2 armory. Kolczasty daje więcej, no nie. Tu jest wszędzie. Trolling. Bo wy też widzieliście tą skrzyneczkę. What? Troll, mega troll.
Jak chcecie jutro ten divorce'y, a to i tak od was nie zależy. Nie no, to jest zależy już, jak będę sławniejszy. Bardzo stawiam tę skrzynkę, bo jest pełna pojęcia, że ktoś może się zakryć. Gdy już będę miał dużo wiecie, widzów, to będziecie decydować, co chcecie, takie tam. Dobra, nice. Nie no, Jonesa, jo. Tak, nie umie, bumcy. Nie no, każdy tak umie. O, przepraszam z was za lagi, nie wiem, czy to umie lagi, czy to umie. Dobra. Nie wiem, czy właśnie mieczek się przydaje lepiej na walenie, czy siekierka. Tu walniemy tak, se kopsniemy jaje ten. Jeszcze chciałem mówić jajka. O, ale co na dwie. No jest, jak widzicie, pierwszy, zaraz druga jest. A ja dopiero ten program jest zwany ten gadam i nagrywam dla was świetny filmiczek. No nie świetny, dla mnie może być świetny, a dla was może być kiepski, taki średni. Nie wiem, jak chcecie. I podobno kiedyś mi mówił kolega, że na górze też są skrzynie. Zobaczymy, czy kłamie. Jak kłamie, on jest kurczybyk. Jaki on super łucznik. Hejo. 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 Wczoraj nie było tak, dzisiaj nie było tak dużo walki. Aha. O, leci. Och. O, nie. Jak on nie trafia? O, wow. Ciule. Ciule to kują. Ostatni został. Ten ciul, który mnie teraz tak strzela. Zjedz złote jabłko, no. Wreszcie. Szybko przemiana. Antazja. No jak on mnie to? Powiedzcie mi, jakiś trolling? Siema. Ty no, ja właśnie mam 4 serduszka, nie podskakuje lepiej. Siema. O, siema. Teraz nie ma tak dużo akcji. Siema. O. What? Szmarajda by była jak spadł. Mamma mia? Nie ma pizzerii. Mamma mia, pizzeria. O shit. Fajnie. Siema! O, jaki hardcore. Mam nadzieję, że nie będzie taki mądry i mnie. Ale Matrix. Lecisz. Kiszka. Motherfucker. Tak to się robi, dobra. Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Dajcie chociaż jednego lajka, miły komentarz. A ja spadam. Cześć.